Ɓe lanndii ko honno woni ɲaawoore sonnaaɓe juutinayɓe conci ɗin haa ɗi daasoo, jilbaabuuji ɗin ɗi daasoo. Si tawii ɗi daasike, ɗi yahi e tuundi, est-ce que haray hiɗi juula? Hiɗi juula. Ɗon no jeyaa e ko Allahu subhanahu wa ta'ala foygintinani sonnaaɓe ɓen. Si tawii jilbaabu on, o daasike e tuundi, o daasike e soɓe, o yahi, o daasike kadi e leydi ngo laaɓundi, haren leydi ɗon looti, kadi ɓeɗe ko luttata ɗon kon, no yaafa. Naam. Suddiiɗo wulliti bondam, moƴƴo makko wawi naat kaso, no waɗi ko duuɓi 10. Gorko o, si o naati toon, o nawni. Honɗum woni jooni ɲaawoore wondigal maɓɓe ngal? La ilaha illallah. Sonnaajo wulliti wo moodi muɗum wayri naatude ka suudu ka woni ɗon, ɓadike duuɓi 10, maa yoni duuɓi 10. Gorko landa ko fii honɗun a yahata e ka o sonnaajo ɗo? Wo so yahi ton o nawnay. Honno woni ɲaawoore ɗum ɗo? Tawi jooni si tawi a yahi ton a nawna, jooni kanko yo ar. Ɗum ɗo no hulɓini tooɲe moonnaade. Ko ɓay no woodi ka woni yahude nokku kanko gorko on, o hunta haaju makko. Hara kan kadi mo jooni no duuɓi 10, o yiɗaali sonnaajo few. Gasataano. Yimɓe ɓen no suusi haqqe. Tawi ko jooni an, awa a waɗi jooni, a waɗi tasha'um, wonde ko o sonnaajo ɗo won may nawninde. Accutu mo. No gasa awa ko an tun o nawninta, o nawninta worɓe ɓen fow. An ko hulɗaa ko no gasa goɗɗo no suusi ɗum. An imaanu ma on kelɗaa. Si imaanu kelɗaa, tiiɗaa moƴƴi, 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 neɗɗo bakay piiji, tawa na e ɗum jeyaa few. Si a hulaali Alla tun, Alla waɗay hulaa piihoy koy yonaa ko hulee. Ko hay pallardi memmini, ay, yee. Hay no pallardi woni e yaarude. A yi'an ndi ɓanti honde ndi waɗi mini. Ɗum na meere ni. Accu tun. Oɗo no harmi makka o dumba o debbo ɗo, o waɗa mo ñiiri bare ñawndu ñaamata, goɗɗo ñaamata. Harmi. Piliyeeje dewgal ngal, ko mo bee maɓɓe yo huntu haaju mum e juuɗe oya. Kanko mo huntude haaju makko e juuɗe sonnaaɓe makko goo, mo acciri oo ɗoo korɗo Alla nii. Ha, o si debbo muñaaki mo tawoyi Alla. Tanƴini ko yanginoo buy, buy, buy. Ko juulaynoo, ko hooraynoo, ko jannginaynoo, ko janngaynoo. Haray ko sonnaajo jii. Ɓay pellet. Yeeso Alla, mi tewi e mi sali gasataa ton. Ton ko gooto pet on lanɗo. Alla tun, Alla wi, "Laa zulma al yawma", hannde tooñe alaa. Ko pellet, si a jogani goɗɗo haqqe, ton muññagol alaa. Mi accanii ɓe ɓay a waray, mi torike on haray julɓe ɓen fof torani lan ɓe, ɓe yaafo lan. Ɗum alaa ton dey. Ko ka baraaji makko ƴettetee, oya jonne. Torike Alla yo Alla dandu en ɗum. Anndi ko woni ñaawore sañindirgol téléphone ɗiɗi, e iPhone 11 simple e iPhone 14 Pro Max. On ɗi ɓeyta mbuuɗi changé téléphone ɗiɗi. Ko woni ñaawore? Ko ɓe lanndii ɗoo, changindirgol hakkunde téléphone ji ɗiɗi. iPhone 14, kañum e Samsung, ay Max ka ko honno? 14 Pro Max. Pro Max ma. E simple. Almuhim, wattugol hakkunde iPhone 14 e Samsung, no ɓurdi, hein? iPhone 11 kadi. Simple, iPhone 11 simple, iPhone 14 Pro Max. Voilà, jooni gasi iPhone sakkitiiɗi ɗin e iPhone kiɗɗi. Ɗen anndi ɗum sino wattiteede. Ɓay no gasa oɗa prix mum ko telen 6 millions, 5 millions, oɗa ko telen 12 millions, 14 millions wi'etee. Oya non fawa, mo kiɗɗo on fawa, watta mbuuɗi e hoore téléphone on, jonna oya fii yo hendo téléphone keso on. Yoni e place ji buy, e leyɗe buy, si a soodi e juuɗe maɓɓe, a gollitiroyi wano lebbi 6, lebbi 7. Hay si ko même on ɗon marque, même on ɗon qualité, ɗa waawi addude, artide on kiɗɗo ɗon, hendoɗaa keso, kono watta mbuuɗi e hoore kiɗɗo on. Maa si tawi modèle goɗɗo go yalti, ɓeyna non no iPhone 16 yalti, yona e jogii iPhone 14, ɓay yimɓe goo no haɓɓiti raɗodira e aduna on, ko porto ɓen ka ɓe cippi ɓe itti on tigi kadi watta e ɗon. A yangoto. Tampina e hoore ma. No sella? Hii, sella. Sella, téléphone e mbuuɗi, coggu téléphone. Sella, téléphone hun toso kun, téléphone hun jano, coggu téléphone hun wii jani. Kono sella, ga'i ɗiɗi, na'i, coggu ñale. Dammi ɗiɗi e ga'un, coggu ɲande. Sella, ella alaa e mun, wa billahi tawfiq. Mi anndi kono ɲaawoore wo yoɓugol avance ka lekkol ji, ano ko markaz ji Qur'an. Wono ɲaawoore kadi wongol comptable e muɗum sayno maɓɓe kamɓe. Woɓɓe lanndi ka markazuuji, ka centre ji, ka Alqur'aana hunjetee ton, diina janngee, honɗun ɲaawoore yoɓingol avance e mum? Ɓe lanndo ton jooni ɲaawoore yoɓingol avance woni ka kala école ji française, ka école ji franco-arabe, ka butikaaji, ka magasin ji, ka cuuɗi, ani yoɓingol avance. No sella ka sellata? No sella. Aray, sa yoɓini avance, a ɲawli on tigi. Jooni, e nokkeeli buy e lekkol ji ɗin, ani ko ya yoɓu coggu consommation on, ka ɗun no gasi wo kadi yoɓitaa. Ko non ka cuuɗi, jooni ɓe nayi waɗa avance lebbi 3, maa lebbi 6. Si ɗin timmi, ɓe ne kadi e wattu lebbi 3 maa lebbi 6. Maanaa ko ya wonu coggu ko yoɓuɗaa kon ka ɗon gasi o yoɓitaa kadi yeeso. Hari ɗun ɗuuɗaaka men. Ko addi ɗun ko mikmak yimɓe ɓen, ɓe wona e suudu maa lebbi maa hitaande, duuɓi 2, gertoy maa ɓe na mi yaltay. Tawa ko sakkitorɗaa ko tertagol mo yalta. Goɗɗo enni ɗo, e ɗe balɗe miɗo yodda e goɗɗo, mo jogii cuuɗi luweteeɗi. O wi'i goɗɗo woni ɗon ko ɓuri hitaande e galle makko, tawata ko yoɓete ko 2 millions 500, ko sakko o gerdi ko kara han, oya jaɓi yaltude. E hoore o yoɓaali mo hay mbuuɗu. Ko ɓadi duuɓi 2 mo nder ton. Ko ɗun addi yimɓe ina jooni ko awa a yoɓay, haa gayna non consommé ko yoɓuɗaa kon, on tumaati kadi yoɓitoyan. Ka dagagol no dagi. Avance no dagi. Si a hendike on avance ɗon, a ɲaami, a ɲawli. Si a yoni ko paykun kun, ko ka Alqur'aana hunjetee ɗon. Jooni yimɓe ɓen no wi'a, no sikka jooni ka Alqur'aana kan hunjetee, ɗun fotaaka e yoɓeede. E? Wonaa Alqur'aana on e janngeede ɗoo? Tawi a yoɓii ka Paul et Pierre. A yoɓii ton 600 000 par mois. Bal no gasa ɓura ɗun. Ɓay, ye, on école française, école kada. Ɗon ɗa wakkili yoɓugol. Non, ɗon, ɓe jannginay mo. Non, ɗon, sa heɓi ɗon kaydi, haray, c'est fini. Sa heɓi ɗon, hay ɓe visa yaha France, timminoya ton jannde maa nden. Ɗun ɗoo fof ko waɗan ɗun fof ko fii aduna. Ka Alqur'aana janngetee ɗon, ka faamata diina maa ɗon, ka tawata si o janngi ton, o janngi ton, "Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Hara ko ɗun tun o janngi, ko fanɗi o, o heɓay ɗoo baraaji 300. Tawa ɗon hiɗa haawi yoɓugol ɗon. Haqqille men ɗen lootanooma neeɓi. No yurmi. Ko wiyetee ghasilul mukh. Ngaandi ndin lootaama laaɓi pos. Idan no dagii, ka ɗaɓɓiri ɗon, no dagii ɓe inna jooni ko 500 000 woni ko yoɓetee ɗoo par mois, jooni non on yoɓay ɗoo fii lebbi 3, yoɓay ɗoo 1 million 500, yoɓa, ƴetta 1 million 500 jonnaa ɓe. Si ɓe consommi ɗi, hiɓe jogani ma 1 million 500, si paykun woni ton lewru, idan 500 goo, ɗun ɗon woni compte maɓɓe. Ɗun ɗon utilisaama. Lutti jooni ɲamaande nden, 1 million. So wontoy lewru, awa ko wonano. No dagii. Avance fof ko non. No dagii, ella o alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. Ko yo honɗun ɲaawoore defugol fii jibugol suudu? Taban, ko goota lutti? Goota lutti, c'est pas possible. Wo ko honno woni ɲaawoore defugol fii didugol suudu? No dagoo, no ronka dagaade. Si tawii on tigi ko o defiri, maa o hirsiri, o defi, o yahu o limoyi ka yette soɓɓe ɓen to, ɓe inni, "Hee, anndi ɗon diditaake ni, anndi ɗon ko hono jinna, anndi ɗon ko jurol woni ɗon, anndi ɗon ko hoore ɓunndu, anndi ɗon ko ɗun ɗoo, anndi hari ɗun jinnaaji ɗin ko ɗon ɗi amaynoo." Menen men nana hito majji ɗoo nun. Sifa wano ɗun. On tigi no, "Hee, awa habbo giɗo, jooni ko ono, a hirsay ɗon nagge." Hii, ɗun ɗon fijirtaake. On tigi hoolike ɗun, o hirsi ɗun ɗon, no harmi. Ɲaamugol ɗun no harmi, puisque wonaa fii Alla hirsira. Ko jinna hirsana. Si tawi non on tigi anndi tun, ɓay mi mooɓay ɗoo yimɓe. Déplacegol mo ko baaɓe ɓe ara ɗoo, ɓe wona ɗoo, fayda leereeji. Accu mi defa, yimɓe ɓe ɲaama ɗoo, mi du'anoo mi. Mi fuɗɗora ɗee golle an ɗoo, weltingol yimɓe ɓen, ɓe ɲaama. Ɗum ɗo no dagi, no moƴƴi. Ka yimɓe mooɓi fof, si tawi ko yo ɗum anndu ko bee nafakka tawee e muɗum. Anndi menen yete bari ɓen, si tawi ñaamete alaa, e nokkuure goy karan men yarata. Karan. Ɗum ɗon hara en laala e muɗum. Woni non ko ka didugol, woni ko ka hottugol. Alaa problème ɗum ɗum. Ko woni tun naa yon tigi waɗir fii woɓɓe no hiiti, maa no pii ceede, maa no hoyɗin kinni, maa no wowli sifa ɗin haalaaji hulɓini on tigi, haa suudu goɗɗo no hottani e suudu. Hey, ko heɓuɗaa ɗon o a ɗaɓɓu. Nde kaari en wiino ɗo, jarbi ɗo tun ɓe yahi ɓe hottoy ɗo. A yaali fay ɓen fof nawni. Bogiiɗo taaɗen waɗ ɗum. Si ko ɗum ɗo haray, harmi ko shirku non, wa billahi tawfiq. Ko honno goɗɗo sertita e jawle harmuɗe? Allah ta okkore jawle harmuɗe. Sabu no jawdi si heɓike, ɗum wela haykude. Tentini si ɗum ɗuuɗi. Hino otooje ɓuuɓuɗe. E hino cuuɗi climatisaaɗi. E hino, e hino. Ɗum wela. Ko honno tigi sertita jawdi harmundi? Wiyete at-takhallusu min al-mali al-harami. Ɓortondirgol e jawdi harmundi, ko yaa ƴettu ndi, waɗa ndi e projet ji l'islam, maa projet ji social. Jonna ndi miskinɓe, hara yeetaaki ɓe ko honno ɗum heɓori. Maa, so a yi julde no mahe, jonna ɗon. A yi école franco-arabe, duɗal no mahe, waɗa ɗon. A yi yimɓe tampuɓe, jonna ɗum. A yi nawnuɓe no hatonjini opéreede, wallitoɗaa. Sortondira e muɗum goppu ngu. Si tawi hiɗa anndi ko ɗum ɗo woni ko harmi kon, ɗum ɗo no dagi, ko dagi ko no yoni ko wuura, alhamdulillahi, ta memu ko harmi kon fes, e to sortondira e muɗum few. Si tawi noon fof no jilli, a annda ko harmi kon e ko dagi kon, ko jelu woni ko harmi kon, ko jelu woni ko dagi kon. Est-ce que hottoyna ko harmi kon ɓurata huunde kaari? Sortondira e muɗum. Tawi no fayda fof ko ko harmi. Puisque daƴƴere nden ko ko harmi. Fuɗɗoode jawdi maa ni ko ko harmi. Honno watta? Ittu ko tawata ngurndan gasta e ɓaawo mum kon. An e ɓeynguure maa nden, ka hoɗoton ɗon suudu, so tawi jooni a jogii cuuɗi, a darni cuuɗi nayi, étage ji nayi, kono fof ko jawdi harmundi. Heddi gooto, ɗi a ndaara no gerda, waɗ ɗi waqf. Accaa ko ñaamoton hiraande e coƴƴa, otowal ngal waɗɗotoɗaa ngal, ko ñawndorton kon, ko ngurndan gasta ko e ɓaawo mum kon ɗum ɗon. Ko lutti kon sortondira e muɗum few, naɓa to, ka junngo haaɗi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah arsuken hara jawdi kono ko laaɓuɗi dagiiɗi waɗaani barki. O danda en ko harmi kon fof, o waɗa en malaaɓe naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Haray kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo no timmiri, en wi'ay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe ari ka YouTube, ɓe winnda ɗe inɗe ɗe yi'eten yeeso maɓɓe ɗo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, maa ɗum Duɗe Diina TV. Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti, yaltiray ni. Si yaltiri ni, si enen en abonaaki, haray ɓe bindol no wi'i ɗo ko yen abono, ñoƴƴen ɗo, abonoɗen. Ko fii honno non abonantoɗen? Ko fii kala kesi aroyɗi yen waawu henndaade. Onsay ñoƴƴen photo on maa ɗum ñoƴƴen enen ɗo. Si ñoƴƴi enen, yaltiray ni, ɓe no waɗa ɗo vidéo. E ñoƴƴen ko waɗa ɗo vidéo, ɓe waawa yi'ugol ɗi fof majji no ɗi yiiroton ɗo ni. Maa ɗum haray ko waɗa ɗo playlist. E ɗo kadi en yi'ay no ɗi sendidirano. E maa ɗum Duɗe Diina TV on kadi, si en ɗaɓɓiti yaltiray ni. Si yaltiri ni ɗo kadi no wi'i ɗo yen abonné, si en alaa ton. Onsay ñoƴƴen ɗon abonné, ñoƴƴen innde nden sigi no gerduɗen ɗa non. E waɗaren ko waɗa ɗo vidéo, e maa ɗum waɗen ko waɗa ɗo playlist, fii yi'ugol e karmokooɓe, mbaɗa karmokooɓe sertuɓe. Maa ɗum ɓe ara ka Telegram. Si ɓe ari ka Telegram, wonande jogi en Telegram fof, ɓe ara ko e kun ɗo, ɓe waɗani DR 225. DR 225. Hino bindol ngol ɗo fatawa on, ɓe uddita ɗo, ɗo ka e hino, ɓe waawa yi'ugol ɗi fop majje. Yi ko ɗum ɗo ɓe windata ka Telegram, ɓe waɗani DR 223. Maa ɗum 225, goɗɗum, kala ko ɓe waɗi e mum, si ko 223 maa ɗum 225, kala ko ɓe windi e muɗum, ɓe waawa yi'ugol. Yo taw non espace alaa entre DR on e 223 on. 23 on ɗo ko maktaba on, mawɓe lienji, defte ko ɓe woni jannude kon fuu.